မင်္ဂလာပါ။ Dharma River တရားတော် channel မှ ကြိုဆိုပါသည်။ တရားတော်များနာယူရင်း ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ အေးချမ်းကြည်လင်၍ ကုသိုလ်တရားများ တိုးပွားကြပါစေ။ Anantaguṇasampanno arahaṃ assa anantateje. တုဝရေ မယ မြတ်လှ သောင်းမြောင်း ဂုဏ်တော်အပေါင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဂေါတမော ဂေါတမနွယ်ဘွား ငါတို့မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် Dīpaṅkara paramūle သာရမဏကမ္ဘာမ၌ ပွင့်ညထင်ရှားရာလေးပါးတွင် တစ်ပါးဝင်သည့် ဒီပင်ကရမြတ်စွာ သနင်းခြေတော်ရင်း၌ Niyatamālaṃ ရပ်သေ့သုမေဓ ဖြစ်စဉ်ခါက သရကို မိုလွန်ကြည်ညို၍ ကိုယ်ကိုဝတ်ဆင်း တရားခင်းသဖြင့် ရှင်မြတ်စွာ ဒီပင်ကရာက ကမ္ဘာဘဒ္ဒ နောင်ကာလ၌ ဗုဒ္ဓတဆူဖြစ်လိမ့်ဟု၍ ခွန်းကျူးချိုးမြနှုတ်တော်ဟသည် နိယတခေါ် ဘွဲ့တံဆိပ်အောင်ပန်းတော်ကို ပိလန္တေဟိတဝါန ရသော်လောင်းလျာ သုမိတ္တာနှင့် မကွာအတူ ပထနာမူလျက် ကြည်ဖြူနှစ်သက် ဦးထိပ်ရွယ် ပန်ဆင်တော်မူခဲ့ပြီး၍ ကပ္ပသတ္တ သဟသာဓိကာနိ ကမ္ဘာတွက်ကိန်း တသိန်းအလွန်ရှိကုန်သော စတ္တာရိ အသင်္ချေယာနိ လေးအသင်္ချေတို့ ကာလပတ်လုံး သမတိန္ဒပါရမီယော ဒါနအစများလှပေါ်ရဲ့ 30 အညီပါရမီတော်တို့ကို ဝရိတဝါ အယဝလအများအားဖြင့် ဘုရားဖြစ်ရန် ရည်သံကြိုးကို အားထုတ်ဖြည့်ကျင့်တော်မူပြီး၍ အန္တိမဘဝေ ဒီပင်ကရာမြတ်စွာ ကျူနှိပ် ဗျာဒိတ်တော်လာ ကမ္ဘာဘဒ္ဒ အဆုံးစွန်သောဘဝ၌ ဒေဝီယာ ကပိလပြည်ရှင် ဘုရင်သုဒ္ဓေါရဏ နမတောင်ညာ ခြောက်ပြေးကွာသည် မာယာဒေဝီ မဟေသီ ထိုထား သောင်းရွှေပြား၏ ကုတ်စိမ့်မီ သန့်ရှင်းသမျှ ဝမ်းကြာတိုက်၌ ဝသိတဝါ ဘိုးတော်သက်ကြာ အင်္ဇနာမင်း ဖြိုကျွင်းတွက်စစ် သက္ကရာဇ်လွန် 69 ဝဲ တိမ်စွန်းညိုညို တောလုံးဆိုသည် ဝါဆိုလပြည့် ကြွက်မင်းနေ့၌ ချမ်းမြေ့သန်ဒေ စွဲနေစံပျော် ကိန်းအောင်တော်မူပြီး၍ လုံမဏီဝနေ နှမြို့တော်သုံး ပရုံးကျင်းငယ် ထွေးကားရှက်၍ ပြန်တဲ့ရင် ကျူးလွန်ပျော်မြူသာ မြင်ဖြိုးညီညီ ပွင့်ဖူးစီသည် လုံမဏီသာမော အင်ဂျင်တို့၌ ဝိဇယိတဝါ 68 ခု ရတုသာယ ဝိသာခာနှင့် တန်ဃာတိမ်မုံ စံတွေ့ကြုံသာ ကဆုံလပြည့် ပူမင်းနေ့၌ ချမ်းမြေ့ကြည်သာ နတ်ဗြဟ္မာနှင့် ဘိုးဘွားအပေါင်း ရန်ခညောင်း၍ တသောင်းလောကရ ပဲ့တင်ထက်လျက် နှံစာကျော်ကျူး သူထက်ထူအောင် မိရှုသန့်စင်ဖွားမြင်တော်မူပြီး၍ သောလသဝတ္တကာလေ 16 နှစ် သက္ကရာဇ်သို့ တွက်စီးပြီးမြောက် ရွယ်တော်ရောက်သောအခါ၌ ရာဇသီရိ 160000 ဆွေတော်ပေါင်းနှင့် မောင်းမမိတ်သန်း 4000 ရလျက် ရမ္မသုဘာသုရမ္မဟု ထွန်းပပျိုးပြောင် နန်းသုံးဆောင်ဝဲ ရွှေရောင်နှိုင်စာနတ်ဓမြသို့ ဘဒ္ဒကိဉ္စနာဘိမှ ရွှေလောင်းမင်းရသော်နှင့် နှစ်ဖော်သက်ဝေမြနှင့် ရွှေလို ကဟေတော်ဆက် ရွှေလက်ထပ်၍ နန်းရထီးဖြူသကြား တူလျင်စိုးယူပိုင်နှင့် ပွဲစုံခင်းလျက် မင်းမင်းတို့ထ ထီးဖုံးပြီးနေလာမရ ပြိုင်မော်မင်းဤအသရေတော်ကို အနုဘဝိတဝါ 13 နှစ်မျှ အာရရှင်မြော်စံစားတော်မူပြီး၍ ဧကုဏတိတ်သဝေသေး တောထွက်ဖို့ရာချိန်တန် သင့်မြတ်ကာရကရာသည် ပါရမီဆောနှိုး သက်ရွယ်တော် 29 သို့ ပါတေတရွေ့၍ကြီးမြောက်၍ ရောက်တော်မူလသည်ရှိသော စတူရောနိမိတ်တေ သူအိုသူနာသူသေးတခန်း ရဟန်းတချလေးပါးသောနိမိတ်ကြီးတို့ကို ဒေသဝါဥယျာဉ်ကစားရန်ထွက်တော်မူစဉ် တွေ့မြင်တော်မူရလေသောကြောင့် နိဗ္ဗိဒိဟိတဝါန ထီတော်နန်းတော်ကျငန်းဟွန်တော်၌ မပျော်မမွေညီးငွေတော်မူလှသည်ဖြစ်၍ နိခမန္တော 97 ခုရတုရှင်ဆိုဝါဆိုပုံဓမ္မဘက်ကဒိနာ ဆွေကျင်ရမတိချာမျက်ရှုရာဟုဖုံးဟေဖွာသည်နေ့ပင် မမွေနိုင်အောင်သံဝေဆောင်၍ တန်ကောင်ကာလတိုးတိုးများဖြင့် ဆန္ဒမတ်ကြွပါခေါ်၍ စီတော်ရင်လှကန္နကနှင့်နမခွာရှောင်တော်မှာသောသို့ ရောက်အောင်မပြည့်ထွဲကြည့်ထွက်တော်မူလျက် ပါပိစိတ်တဝါ ဗဒ္ဒကင်္စနာအလှမြတ်ဖြော ရသောကျင်ဆွေနန်းလုံးပေသည် ရေခွေသုံးသထုံးဖွဲ့အပ်သည် ရှောင်မြတ်ယတနာဆန်းကေသားကို တွေ့တာမထားပေကရှာလျက် ထဲဖြားပြမကလှူလာသည် ရောင်ဝါတင်ဆန်းကြာသင်္ကန်းဖြင့် ထီးနံမူရာစွန့်ပစ်ခံလျင် ကြည်သာရွှင်လန်းတော်မြိုင်နာမှာ ယဟန်ပြုတော်မူပြီး၍ သဗ္ဗသာနီ နန်းနှင့်မနီထီးနှင့်ဝေကွာတော်မြိုင်သာဝဲ သင်္ချာတွက်စစ် 6 နှစ်တို့ကာလပတ်လုံး ဒုက္ကရစရိယာနိ ခန္ဓာညှိုးခွေကြေလူကမန်း အကုန်ခံအောင် ပင်မဆင်းရဲပြုနိုင်ခဲ့သည် လွန်ကဲသောအကျင့်တော်မြတ်တို့ကို စရိတဝါနာဟာ သွေးသားခန်းချောက်အသက်ပင်ပျောက်ပျောက်ဟု မကြောက်မရွံ့နောက်မတွန့်မဲသက်စွန့် ကြိုးပမ်းဖြည့်စွမ်းကျင့်ကြံတော်မူပြီး၍ ဘောဓိမန္တေ အဝိဇဟိတဌာနသာစီ ရှေ့တည်နှောင်ပြစ်အချင်းအခြာ မင်္ဂလာဘူမိတုမရှိသည် ဘောဓိမန္တိုင်မြေဥဟုကိုင်၌ ပင်စမာရေဒေဝဗုဒ္ဓစသည်ဗျာမင်္ဂလာတို့ကို ဇိတဝါပါရမီတော်မြတ် အရဟတမေဓာသံလျက်ဖြင့် ပယ်ဖြတ်ခုတ်ထွင်းသုတ်သင်ရှင်းလင်းအောင်ပွဲခင်လျက် အောင်သရင်ကျူကျူအောင်လံတော်လွှင့်ထူတော်မူပြီး၍ ဗုဒ္ဓဘာဝံလေးပါးသစ္စာပုရိအာကို ဆရာမကူတယံဘူးဖြင့် နုမြူမကြံမဖောက်ပြန်ပဲ ဝေဖန်ပိုင်ခြားသိမြင်ကြသည် သုံးပါးလောကမကုတထိုဖူး အောင်ပွဲမှုတဆူ နတ်လူတို့မြတ်ရဲ့ဖရာအဖြစ်သို့ ပတဝါရသုံးခုကြုံကဆုံလပြည့်ဆင်းမင်းနေ့၌ ကြွေကြွေလှိုင်ဆူရောက်တော်မူပြီး၍ ဣတိပတနေ ဣတိပတနာအမည်ရသော မိဂရာယေ ဘောဓိမန္တိုင်မြေဥကိုင်မှ တောမြိုင်ယူဇနာ 18 ကွာ၍ ဗာရာပြည်ကြီးနန်းစီထီဤ အနီးရှင်လျက်သားချင်းငတို့အသက်ပေးရ မိဂရာဝံယကုံသာမော စုံမြိုင်တော်၌ ဓမ္မစေကံ ပွင့်ညာဆူသူတယံဘူးတို့ ကြည်ဖြူလေးစားဟောကြားမြတ်ဖြစ်သော ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်ကို အရိတယီ ဝါဆိုလပြည့်စနေနေ့၌ ချမ်းမြေ့သာယာသန့်ရှင်းဟေဖြာဖြင့် မဟာဝဲဂီၤထေး ငါးဟာမည်ကို ဦးတည်ခေါင်များ အမှုထား၍ ဟောကြားလစ်ဖွင့် ကျူးရင်တော်မူလေပြီ။ တံ ဂေါတမံ ထိုဂေါတမနွယ်ဝါ ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကို အဟံ ဇတိလဟု နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် နမာမိ နှိုင်းဖွဲ့မမြင် ဗုဒ္ဓဝင်ကို စိတ်တွင်စွဲမှ သရရဖြင့် လေးမြတ်ရိုးကျိုးလက်စုံမိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ မာရံ ယက္ခံ ဂဇံ စောရံ စိဉ္စမာနိစ သစ္ဆကံ နာဂံ ဗကံ ဇိနော ဇိနိ ဟောတု မေ ဇယမင်္ဂလံ။ ဇိနော အောင်သူတကာတို့၏ အထွတ် တမုတ်အုပ်ရှောင် အခေါင်ဘုန်းမြတ် မြတ်ဘုရားသည် မာရဉ္ဇ ဂိရိမေခလာ ဆင်းရတနာကို လျင်စွာ တက်စီးပလ္လင်နီးဝဲ လေကြီးမိုးကြီး ပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရောင် တလမ်းမကျွင်း ပစ်ခတ်ခွင့်လျက် အချင်းသိဒ္ဓပလ္လင်မြတ်မှ အမြန်ထလော့။ စိမ်းမြညိုလွင် ဗောဓိပင်နှင့် ပလ္လင်တော်ကား ထင်အရှားပင် သင်္ဃမဆိုင် ငါးပါးပိုင်ဟု စွဲကိုင်လက်နက် ရဲစင်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသော ဉာဏ်အောင် အသံဟေကျွေးမယဉ်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့် မာနမင်းကို၎င်း၊ ယက္ခိဉ္စာ ဓာတ်မိုးလှံမိုး မီးကြီးမိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချရန်မည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန် ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရဲအားသည် တရားကင်းကွာ အာလဝက တေဇထံပြင်း ဘလူမင်းကို၎င်း၊ ဂဇဉ္စာ အစွဲထဲချွန်ရဲမွန်လျက် အလွန်ဆိုးညစ်အမုန်းရ၍ ရှင်จิตသနင်းသုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသတ်အငါရှေးရှုလာသည် နာလာဂိရိ တောင်ရှိနီးနီး ဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း၊ စောရေစာတဟုန်ဒီဖြင့် ခရီးဝေးကွာသုံးယူဇနာကို လျင်စွာပြေးစွမ်းတော်မြိုင်နာငါ လူဖုံးလက်ဖြတ်သယုံသတ်၍ နန်းရကကျော်မွေးမဲတော်ကို မြင်သောစိုက်စိုက်ဓာတ်ဖြင့်လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင်သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေးဘဲကြောင့်ပြေးဟု ဓာရေပြာကသတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုပြီး အင်္ဂုလိခေါ်သူခိုးကျော်ကို၎င်း၊ စိတ်စမနင်းစ အလွန်ကောက်ကျစ်ဒိဋ္ဌိညစ်တို့ အပြစ်ရှာကြမ်းမကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ်စေလွှတ်လိုက်၍ ပရိသတ်ထဲအရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲရစွာ စိတ်စမဟု ပညာခေါ်ထုတ်မိန်းမရုပ်ကို၎င်း၊ သစ္စာကင်းစ မစင်မဖြူဒိဋ္ဌိယူဖြင့် မည်သူကိုမျှမမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင်သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စာကပရပိုက်ကို၎င်း၊ နာဂိဉ္စာ ဒေါသလွှမ်းမိုးမျက်စောင်းထိုးက အယိုးကြေမွမွဲပြာကြအောင် တေဇထံပြင်းနန္ဒောပနန္ဒနဂါမင်းကို၎င်း၊ ပကင်္စာဉာဏ်မြင်ကင်းကွာအတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် တန်ခိုးအရောင်ထိန်ပြောင်ညီညီ ပကအမည်ရှိတဲ့ ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း၊ အဇိနံ ဒိဋ္ဌိကိုချ ဒေါသကိုပယ်၊ မန်စွဲကိုချိုး သရပြုလျက် ရှိခိုးတုပ်ကွပြပြကြအောင် ဆုံးမသွန်သင်အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ Etena tissavijjena ထိုသို့ဘုရားရှင်၏များဖြင့်ဖုံးဖုံးကျေးဇူးကုန်ကို ကြည်ရုံမယွင်းနှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှေ့ချဲ့ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြွက်ဖော်ကြားဆိုလိုက်ရတဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် မေတပည့်တော်အား jayamaṅgalaṃ နှစ်ဖြာတွင်းပြင်ဘေးရန်ဆင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးစွာဆုံးတော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှုအောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာအောင်မြင်ခြင်းအဖြာဖြာသည် hotu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြည်ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Buddhādhinānubhāvena dunnimitā dumaṅgalā, dusatthā pāpagahā ca vinassantu dussupinaṃ. Idha ṭhāne iyayatto āgatānaṃ manopubbhiṃso အစဉ်တွင် ကြည်ရွှင်ဟရိယရောက်လာကြကုန်သော te tumhākaṃ မြတ်စွာနှုတ်ကပတ်ပရိတ်မြတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည်ခိုမှီညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ejjhatikabāhiresu ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါနှစ်ဌာနတို့၌ dunnimitā ca ဇနီးတစ်ပေါင်းစွတ်သက်ရောင်နှင့် ချထောင်ပြဝတ်ဖွတ်လင်းတ ကြိုးဆိုးသမျှငှက်တောနဲ့တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိပ်မကောင်းသော တိတ်နိမိတ်တို့သည်၎င်း dumaṅgalā ca ကျက်သရေဖျင်းသိမ်းသတည်းမှိန်၍ အရှိန်မလင်းအဆင်းဆိုးပုတ်ရုပ်ရုပ်ညိုညို အမျိုးအမည်အရည်အသွင်းမကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာမကောင်းသောမင်္ဂလာတို့သည်၎င်း dusatthā ca လမ်းဆိုးယွန်းထိတ်စိတ်မသန့်ဝဲကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုးဝင်ထိုးကြော်သံငှက်သရန်တို့၏ဆိုးသွမ်းသောအသံတို့သည်၎င်း pāpagahā ca ဂြိုဟ်နိတ်ဂြိုဟ်ပန်းစံလက်ကျမ်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးရုပ်ဆုံးပုဂ္ဂဝေတစ္ဆေမင်းသားမာရျာရခိုင်အတိုက်အမြုပ် အနှုတ်အဖွဲအစွဲအလံအကြံအနု ပြုပြုသမျှမကောင်းသောအလုံးလာပယောဂတို့သည်၎င်း dussupinaṃ ca အသည်းအူနှုတ်ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန်ရောင်ရမ်းကိုကျွေးပူဆွေးဆူပွဲ မနှေးသက်ဖွယ်သောအိပ်မက်တို့သည်၎င်း buddhādīnaṃ ဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှင်စောမေတ္တာတော်အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် vinassantu မမှီမစပ်အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်းဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပြောင်းမရောက်ဝေးစွာ ကွာသည်သာဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Tadāmaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetu munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhā su visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi iccchātariccasūkaramahiṃsāyakkhayakkhaṇādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yammaṅgalaṃ dvādasāhi cintayentu sadevakā, suṭṭhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, Kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ. Kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ. Nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati. Asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā. Sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhūgabhāvokkantiṃ, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke, māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ navalokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhantu ayañca vesāliyā pure. Rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī-samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhavī sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitaṃ ca sīlabbataṃ vāpi yathādhikacci. Catūhapāyehi ca vippamutto sessāpi ṭhānāni abhabba-kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa paricchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ desayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu natimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ mācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimarājakanugathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, yā sosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantaṃ garaṃ viya, Yaṃ nāttīti vītaghoraṃ tetiṃsāpi parittāyaṃ, anakkhitamhi sabbattha thāvarā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, iyāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ, kaṇhagoramakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me. Mā maṃ apādako heṃsi, mā maṃ heṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado heṃsi, mā maṃ heṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sarisappāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabamūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Pūrentaṃ vārisamatthe nibbataṃ murayoniyaṃ, yena saṃvihitarakkhaṃ mahāsattaṃ vanesarā. Sirasā vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekayāya harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekayāya harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Pūrentaṃ vārisamatthe nibbataṃ vaṭṭajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṅso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammaphalaṃ saritvā pubbake jine, tissaphalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tisse kate mayaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamāyakkhācorādisambhavā, gaṇanāna ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekasamayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sekko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devārājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sekkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyethāpi noppahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sekko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī uttarayi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo Pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokatthāti. Saṅghañhi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha samuddaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokājitaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Appasannamhi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi cārakebhi ca akāribhi, parisānaṃ sattassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu rājaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā nātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesaññe ca sambuddhaṃ anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesādisehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, paṭisallākhaṇūpetā sītānubyañjanādharā, brahmāpavāya supatā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpāpā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū maheśāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehīto rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tumeva. Tesaṃ tissena sīlena khantimettābalena ca tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā rājā lokapālā yasassino amhenurakkhāntu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā tepi amhenurakkhāntu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto devā vasantā idha sāsane tepi amhenurakkhāntu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu mā te bhavatvantarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nissena ṭhānaso vanaṃ urakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sārīti dakkhiṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane bujjhitvā ye ci me sattā tibhavamudaguttamā ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osadhañca imaṃ mataṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammavicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammayācāpi gelaññenābhipīḷito Soṇhatherena tañceva bhaṇāme tvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Tena tissa vajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena tissa vajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sādhu, sādhu, sādhu. တရားတော်များ နေ့စဉ်နားဆင်နိုင်ရန် like and subscribe လုပ်ထားပေးပါ။